Snakkes videre på det senere. Så det er tegnet lidt på. Empatisk arbejdsmiljø. Der kommer banan. Bananer i pyjamas på trapperne er klar. Bananer i pyjamas, de løber ned i bar. der som en babymad. Ej. Sagde jeg ikke til dig, at jeg kun var til piger? Almindelige mennesker til homoseksuelle farlige. Ej, kan jeg se? Så er det vi også. Jesper Jonathan. Ej, hvor er det fint. Jeg er vild med det. Jeg vil gerne se det. Such a funny thing for me to try to explain.